Tangkhul Baptist Church, National Games Village wui yaonaobing, nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā Easter Sunday wui salam sāli. COVID-19 wui kazāt hina maram sāda, nathumli apam akhali ngarumda, Proho Vareli masotlaa sāda, kala seihā sāda, makhorumrarthura. Chithālala, iwui ningli, kala manglāli, nathum saikorali ngarumda lei. Tangmangting kahai, kala ngachee ngachamlāk kahai atam hitharan, Proho Jishu Khrista kathiwui eina ringshok haira kaji chānpao hina, ithumli kachihān, hope, mida lei, kala ninglum ngasakda lei. Ringkhalui ngathor, Prohowui chikhurli yangkida kharā shanao khani chili, kazingrao china, Matthew chapter 28 verse 6 li hithāda hānga. A hili maleimana, khikhalajila, ana hāngkahai athishurda, ava ringshok haira. Proho Jishu Khristana a ringshokluira da ngashithaisai. Matthew chapter 16 verse 21 lila, awui sākhangathabingli, ana Jerusalemli vālaga, ararnaobing, pāngmon akhokabing, kala ain kathembingwui eina kachot kachāng tarākha samphangra, kala shaothat haora, kha kathum thangwui thili ringshokluishitra kaji chitheihairasai. Ithumwui Prohona, I ringshokluira da tuingashit sākahai chi, makailākla ringshoklāka. Ana tuingashit sākahai makaimana. Ajala, ali shitkasanga ithumli, Proho Jishuna tuingashit sāhaida lei. Matthew chapter 28 verse 20 li, mithot khangachang eina tangda ina nathumli ngasomichingra. Aruihon ithum kachungkha chingri kahai maleithura, khangacheena pemhaira, kayāngla mashoklengthura, milila masamphanglengthura, okathuila ngachang haoki kaji thai. John chapter 14, verses 27 kala 28 li, ina nathumli chingri kahai haikhamina. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhananglākalu, khangacheela mangacheelākalu, ina thuihaisālala rāluishitra. John chapter 11 verse 25 lila, Jishuna Marthali hānga, iya ringkhaluiya kala kharingana. Kachikathāna ili shitsangakha, thihaisālala ringra. Ithumwui huikhame Proho Jishu Khristava, ana tuingashit sākahai akhala makaimana. Ajala, akhamala makailākmara, ali shitsangsa. Kathiwui eina ringshok kashapa awui vang sakna kahai khi leirakhala? Kathili khayuiya ithumwui huikhamena masākharar khikha maleimana. Kazāt kashi coronavirus wui eina shitkasanga ithumbingli ana ngākmishapa. Lockdown kasāwui eina kachot kala kasak ithumna samphangda khalei saikora hiwui eina khāngkhuimishapa. Chili langmeida, ithumwui shimkhurli problem leida khalei, naongarāwui problem, katam kashiwui, ithumwui service wui, business wui, personal wui, hikathāthā ithumna ngasungda khalei problem saikora hi awui vang sakkhanā maleimana. Ana mangachonmikharar maleimana. Ali shitsangtitsa. Proho Jishuna chikhurwui eina ringkashok chi ali khamayonbing, guard bingla thei. Matthew chapter 28 verse 4 li hithāda kapihaida lei. Chieina khamayonbing chi ngacheenāhaida kathi riri haowa, kala kathi thāhaowa. Kha verse 12 kala 13 li, pāngmon akhokabingna ararnaobingli ngasoda kaziplakha ngashanrum kahaiwui thili, athumna shipaibingli lupā tarākha mida hānga. Hithāda hānglu, ithum piphup eina leilakha, awui sākhangathabing rālaga awui angun rāli thuihaowa. Proho Jishu ringshok haira kaji athumna theisālala, okathuiwui otli sakmeida khuihaoda, mirin khangachei kala Varewui sokhami athumna masamphangrarthuwa. Lakashong, shanaobing chiya shitsanghaoda, mirin khangachei kala Varewui sokhami samphanga. Proho Jishu Khristawui atamli shanaobing hi court li witness sāda manganingngasakmana. Athumwui tui makhuimimana. Kala mashitsangmimana. Chikathā atamli Jishuna shanaobingli shichinda awui ringkaluiwui pao hāngchitheingasaka, witness sāngasaka. Proho Jishuli shitkasanga a chiya ngazannā haowa, mashichinpaithuwa kaji maleimana. Ana, Prohona khangkāmishona kala shichinmishona. Kathiwui eina ringshok kahaiya Proho Vareli shitsangsa, ali chihānda okthuisa. Ava tuingashit khamayonna Varena. Ithumwui kasak kachot saikora sonthuimikida awui vang saknā kahai maleimana. Awui mangāli kahak kateo, kaping khangazan, kashāng kachām maleimana. Kha ali shitkasang kaji hina khamataiyana. Shitkasanga a china mirin khangachei samphangra, chingri kahai samphangra, khangachee saikora khuithuimihaora, kala kharing samphangra. Ara, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayurkhami, nathumwui tungli leichingranu. Amen. Just